Lokal, eis Diddelenger Commercen. Ech sinn Tom Steffen, bei eis täteg am Familljebetrib am Maison Steffen zënter 2009. Als Maison Steffen ass et eis wichteg mat der Zäit ze goen an engem Metier dee sech andauernd ännert. Diddeleng ass eng ganz dynamesch Stad, eng ganz diversifiéiert Stad och, wat eis mat ville Leit a Kontakt bréngt. Et ass natierlech ganz wichteg fir eis, dass mer de Leit hei zu Diddeleng och weiderhin, wéi an eisen anere Metzlereien och, kënne kompetent Personal zur Säit ze stellen, déi de Client kënne beroden. Diddeleng ass eis ganz wichteg. Et war am Fong den éischte Schrëtt, dee mir gemaach hunn, fir e Buttek opzemaachen ausserhalb vun eisem Mammenhaus. An dofir war et eis wichteg, deem Ganzen e bësse méi e frëschen Aspect ze ginn. Wat eis hei zu Diddeleng immens freet, den Diddelenger ass eben vun der Long op d'Zong. Dat mécht d'Ambiance einfach top. Mir freeën eis wierklech mat eisem neie Buttek och weiderhin fir eis Clienten kënnen do ze sinn, hinne Merci ze soen fir alles wat mer konnte maachen, dee schéine Wee dee mer matenee gemaach hunn an och weider wäerte goen. Diddeleng läit eis um Häerz.